makosana gulu lija limene mtsogoleri wa dziko apita muthalika anakhululukira ngati njira imodzi yokondwerera ufulu odzilamulira Amalawi pa 6 Julayi chaka chimene cha 2026. Ena mwa anthu amenewa akupitirira kupalamula milandu pomwe anamasula ku nsinga za ku ndende nabe nkumazadabwa kutinso ndi atiso amenewa amene akupitirira kuchita kusaweruzika after ndakuti mtsogoleri wa dziko atawachitira chifundo nkwatulusa ku ndende. Inewezi makosana tiyambe motere nkhani ndi cholinga choti titsate bwinobwino chimene chinachitika tikaonato chithunzi chimene chikusewera pa skrini pathupo njonda zimenezo. Ena mwa anthu amene mtsogoleri wa dziko apita muthalika anawakhululukira apinecha pa chikondwerero cha pa 6 Julayi. Ndi njonda zimenezi mayina awo ndi Ganizani Muhango zaka zake zakubadwa ndi 31, mzakeyo ndi Chisomo Kadango zaka zake zakubadwa ndi 29. Njondatu zimenezi ndi pachinzake ndithudi kuti ku prison zimaseweza limodzi ndiso anatulukira limodzi osatira chikhululukiro chimenecho ndino amaseweza ku prison mboma la Kasungu ija imene imadziwika zonena kuti Machaya. Ndi after kutulusidwa kumeneko alowa mmodzi anaoneka kuti zochitika zawo anasinthe mapitirizabe khalidwe la usizinamtole kufika pa 30 Julayi chaka chimene cha 2026 imene anapalamulanso mulandu wina Kasungu Town kumene asizinamtole amenewa amakhala kosi ku prison kunde kuti apanga pardon pa 8 Julayi chaka chimene cha 2026 kufika kunja kuyambaso kuchita khalidwe limeneli la usizinamtole pajamati wachake ngwa chake imene chinachitika ndichona kuti pa tsiku limeneli la pa 30 Julayi chaka chimene cha 2026 njonda zimenezi zinatengana mkano pa chibwana wawo siku kulowa mtawuni Kasungu chinayi ndithu chigawo cha kumadzulo kumeneko. Atafika kumeneko anapezeka zona kuti anakumana ndi mkulu wina wake imene mwa particulars yake sanatchulidwe komano mkulu ameneyo munthu ndithu odziwika bwino mtawuni imene ya Kasungu. Ndi atakumana ndi njonda zimenezi anapezeka zonena kuti makosana amenewa anamuopseza ndi mpeni tamubaya of course ndi kuti pafupi ndi Kasungu depot kaya makosana amene amaona ngati kuti pameneyo wangosika basi ndi mlendo chabe osadziwa zonena kuti ndi memba wa mu Kasungu Town. Ndi after kumuopseza ndi mpeni peza zoti anambera foni ya mtundu wa Tecno Pop 8 choka pamenepo ndikutanenso ndi ndalama yokwana 14,000 maleko acha nthumba keza amene watundete kumpisa nthumba wandesha ndikupeza zoti amuberanso ndalama imene pamenepo anamusiya magazi otokuwazika pamene kusatira zimenezi mkulu amene anapita kukadandaula ku polisi za chipongwe chimene anapangidwa magazi amene wonse nkhani ndikuti aliso pena paliponse town imeneyi posera kuti mkulu amene ndoziwika bwino akhala kuthamangathamanga mabizinesi mkasungu. Leno chimene chinachitika nchona kuti guys amene waganizani komanso Chisomo ndikuti kandalama kameneko kamwera aganizani odzonena kuti akagulise foni imeneyo analowaso mtawuni yomwe ya Kasungu kuyamba kusatsa foni imene zikuoneka kuti guys anangosiyana khulu after wina wake atapanga pretending ngati afuna kugula foniyo ndikukayitana mwina waka foniyo atayiona anayizindikira zona kuti foniyo ndi yomweyo mba kwapha polisi ndi mafunso magazi amene wasiri uchibwiwi panepo. Ndi after magazi kweyo ndi mkweyo kuyamba kwathibula magazi amene wandi anapondedwa osati masewera takuonanso nkhope zawo mene zikuonekera anali kuchita panel beat of course pano pakuoneka kuti anazitolera after ndikuti polisi inawatengera ku chipatala chani ndi athandizo a chipatala mabeso oti anazitolera kwenikweni ionanso ndi mmene akuonekera pa chithunzipo ndino nthawi imene kuti azipulumuka pachonena kuti polisi pa Kasungu paja sipatali after chimpwerekete chimenecho azifuna kuachita kazato kumene kapezeka zona kuti apolisi anazadabwa chimpwerekete chimene chikuchitika mtawunimo ndipo thamanga kuti nokhazikise bata kumeneko pamene amazazindikira zona kuti njonda zimenezi zikuphulitsidwa osati masewera enako pamene amapeza zoti apanga rescue anthu amene akasunga muchitoposi mwawo osatira kuti anazitolera bwinobwino apolisi anawatengera kupola milandu tandule kuti amalizisaso china chilichonse kukhuzana ndi documentation omboni ndi zina zotera nkupita nawo kubwala milandu yawo inalowa bwalo la magistrate boma limene la Kasungu dzulo pa 7 August chaka chimene cha 2026. Ndi atafika pa court afunsa magazi amene mlandu umene akuvomera kapena kukana magazi watu anakana kuti sakudziwa china chilichonse zokhuzana ndi mlandu umene kuchoka pamenepo mbali ya boma anafotokoza zonena kuti ndi umboni zoti magazi amene anapalamula mlandu ndipo akuyenera kudzabweretsa mboni zimenezo ndipo osatira zimenezi kuweruza mlandu kumeneko awimisa mlandu umene wafikanso pa 11 September chaka chimene cha 2026 pamene aboma azabweretse mboni zasimikiza zonena kuti njonda zimenezi zinapalamuladi mlandu umene ndi mmene nkhani zake zinayendera dzulo Kasungu kumene ku Residence Magistrate Court nkhani yokhuzana ndi usizinamtole kumene makosana amene anachita posatira kukhululukiridwa ndi mtsogoleri wa dziko pa 6 Julayi ndino panopa magazi amene aponyanso kuli mandi Machaya prison komwe kuja kumene anachokera kuja kumene ali padakali panopa amene akuyembekeza kuti azapitenso 11 September posi magazi amene aondoka Kasungu komwe ngati no Chisomo Kadango amachokera pamudzi umene umadziwika zona kuti Mbeta mfumu yaikulu Mwase umene Ganizani Muhango achokera mudera limene limadziwika zona kuti Chitere Kasungu Town komweko ndi
imene nkhani zake zayendera kumene anthu opanda kuyamika kuchitidwa chifundo ndi kupezeka zona kuti funabe azikaseweza ku ndende ngatinso zimene anachita nzawo jambuyo mu makosana atangothaso masiku ochepa pomwe mtsogoleri wa dziko anakhululukira anthu amenewa chinsinso nako anamukwatira mkulu wina wake yemwe dzina lake amadziwika zona kuti Collins Alanda pa zaka zokwana 22 mkulu ameneyonso naye atangokhala masiku ochepa anangokhala 10 days after ndekuti mtsogoleri wa dziko anakhululukira gulu limeneli mkulu ameneyoto anapezeka zona kuti naye pa 16 July chaka chimene cha 2026 anapita pamudzi umene umadziwika zona kuti Mwankhunda mboma limene la Nchisi nayenso watulutsidwa ku prison after kukhululukiridwa anafika pamudzi umene chigawo chakumadzuloko asitu kuyamba kulimbana ndi khola pamenepo lino abe mbuzi zomwe mwini wake bambo Yamikani Phiri asi ali busy pamenepo pakulimbana ndi mbuzi zimenezo anapezeka zona kuti anthu kuzazindikira zona kuti mkholamo mwalowa sizinamtole atamugwira kumene anamponda osati masewera analenso ngati akupha njoka kumeneko omwe ena ake anasayimbira polisi boma limene la Nchisi yomwe inathamangira kumeneko ndi chikhuluzo chawo kukampanga rescue kumeneko guys anakamuzimisa ndithu njoka pamenepo anamponya mchitoposi pamene amayembekeza zona kuti pite naye kubwalo la milandu ndikukhopeya zona kuti enenso pamene tikuyankhula pano ndekuti ali ku prison yake nkutheka ndithu athana nayo apolisi kumeneko so zikuoneka kuti anthu amene wandi khalidwe lawo ndithu kutheka kuti akamugwandira kupita nawo kubwalo la milandu agamula kumenekoko ndi ajama zaonesa zona kuti asintha makamaka ikamayandikira nthawi yonena kuti mtsogoleri wa dziko kutha kukhululukira anthu ande kuti amakhala kutsatira bwinobwino madetsi amenewo makamaka ama events amene mtsogoleri wa dziko amatha kukhululukira anthu ndiye nkutheka kuti munthu ameneyo nde kuti amakhala kuonesa kuti anasintha kuonesa makhalidwe abwino paja zina mwa zifukwa zimene zimapangisa zona kuti anthu ngati amenewo azikhululukiridwa matenga anthu onena kuti onesa ntchito zabwino kumenewo anasintha ena mwa iwo amakhala zona kuti ndi achikulire ena mwa iwo amakhala zona kuti mwina ndi odwala kuti sakupeza bwino naso nkhani zake kazimakhala zamaphunziro atha kuchita nawo mwayi sankhidwa kuti luke poti mtsogoleri wa dziko kupereka mwayi umene utangiranso ndi mphamvu zimene anapasidwa osisi onse amene amakhala zonena kuti panga misuse mwayi umene anapasidwa uliyena ndithu ngati magayizi amenewa ndi kuti achina Collins achina Ganizani amagayi ngati amenewa tinganene zona kuti popasidwa mwayi umene apasidwa patengira kuti achikulire zaka zawo zikuonesa ndithu kuti si akuluakulu oti angayikidwe mu kategori kuti wakhululukira kuti anakula pano nkutheka kuti kundendeko amapanga bulletin ngati anasintha ake ndi amenewa atulutsidwa tupeza zoti ayambanso kuchita zinthu zosalongosoka amene atulutsidwa kunjaku nkhanitu zosakhala bwino kamakawu kamaganizira maso kuona ndi mmene anthu amakhalira ku ndende kumene kuchaka kuli anthu ena ake oti apita ndithu ndi osalakwa mwina anakanika ankhula pa khoti anapezeka zona kuti agwera ku ndende poseva ndithu zaka kumene ndino mwayi ngati umenewo sunawagwerenso agwera kwa zigawenga ngati zimenezi after ndekuti zangonesa ngati zasintha yani onesa ngati anthu akhulupirika maosaziwa zona kuti angobisa mawanga kukatuluka kunja akhalanso threat society zinthu ngati zimene zimapangisa zona kuti community izikhala yokwiya kwambiri ndi anthu ngati amene angasi anthu amachita kuwadziwa zona kuti awa ndakabwerebwere awa ake akawapeza akumawaponda ngati imene zimakhalira pamene pamadzapulumuka chifukwa cha polisi kumene zikumachitikira zinthu zake monena kuti tuluka ku ndende ayambe kuthamanga mahaso ndo madimba kasungu dimba ochuluka kwambiri thawupita kamakatepula kumene lenso tikatsata bwino matcha prison kuja kwamachita ulimi kwambiri malima ochimanga anthochi akudimba izi achitanso kwambiri kumene kuti nthawi zina timona zona kuti cha prison thandiza ndende zina ndi chakudya ndi chakudya chimenecho amene makhala kulima magayizi ake ngati amene makhala ngati chilango nthawi zina imakhalanso ngati njira paphunzitsa akatuluka kunjako atha kumakachita zinthu ngati zimenezi chifukwa cha mphamvu ya ulesi pamene amapezeka zonena kuti ambiranso khalidwe limeneli sizinamtole moti ng'ane kumene kuli madimba amba ukalima kumene kusaka ganyu mwina kuti atha kumapeza ndalama pano basi busy wabusa ndani timubere zizizi pero ake ndacha anthu amango abusa moto ni zake zimazakhala ngati zimenezi after ndekuti atatopa nawo ngati amene ewe zimakosana nkhani zake ni mmene zayendera kumene kukasungu kutheka tini maganizo pa nkhani imene ane maganizo alipo tithafutokoza mu comment section kumene mwapereka timbukireso kulemekeza maganizo anzathu